Nyob zoo na kwv tij na, hmo no kuv siab tsis fam ywj, tseem hais li cas los zoo li mus tsis tau, tsis raws lub siab xav, ces kuv yuav tuaj teb maj daus tej lus na. Nej mloog, nej mloog tso kuv mam teb na, kwv tij. Ces tam sim no ces Tswj Tsab lawv muab kuv hais li ub li no rau tus Nyab Laj, ces tus Nyab Laj hais tawm tuaj, hais li ub li no rau Ve, ces Ve tus hais tawm tuaj na yom. Ces puas tas Ve tseem hais ib chim rau kuv na, Ve tseem hais tias kuv mus thaij nas thaij noog, kuv twb mus thaij luag noj 30 zaub rau no. Es chim no kuv tseem los rov qab los mus tawm tsam cov lus no thiab kom kuv txhob tawm tsam cov lus no es tus ple ntawd na. Es koj xav tias kuv tso tseg li cas na? Es nej xav kuv tso tseg tau mus no, tam sim nej xav tias ntshe plaub ntug tas no. Qhov uas ntsiag to ces qhov uas peb tseem xyuas tias yog vim li cas thiab peb ua li cas, nej yuav khiav rau qhov twg rau qhov twg peb thaiv nej qab kom tas xwb, nej puas nkag siab li ntawd? Tej lus no na, es yuav mus ruam tau mus ve ve, koj mas tsis tsim nyog nyob Meskas lawm yog koj. Koj mas koj lam tau los hais lus xwb, koj tsis muaj dab tsi tseem ceeb hlo li no ve na, npawg koj na. Hnub thaum koj tseg os ve os, koj tsis tseg kuv muaj kwv muaj tij nyob rau sab teb chaws Meskas ko na. Kuv kom cov tim teb chaws Meskas ko xyuas koj na, koj puas paub? Koj xav thab na yog, tim koj ces lawv tso rau tom Meskas xwb ces koj rov qab mas kiag lub roob koj lub dos quav ces koj rov qab hu quav rau na yog na, koj tsum na ve na. Mab mab, nab dub nab dub, mab daum mab daum. Tau kuv pib tau me ntsis lawm sib nte. Zoo li koj mas ua ib siab mus mog. Mab mab nyob los hnyav ab. Mab, sim neej no kuv tsis tau nrog Kij Tsab tham ib nyuag lo lus li. Kuv twb tsis paub nej tus Kij Tsab yog leej twg. Es koj hais dab tsi li ko na mab daum? Kuv twb tsis paub Kij Tsab yog leej twg na. Muab Kij Tsab lub ntsej muag los seb kuv twv seb yog leej twg kuv puas paub Kij Tsab. Txog tav no kuv yeej tsis tau mus hauv Kij Tsab lub YouTube channel yog Kij Tsab zoo li cas. Ruam li koj mab daum, koj yog ib tug neeg muaj plaub muaj ntug loj tshaj plaws. Koj khav ib los los koj hais tias Hmoob Lauj coob, ob los los koj khav tias koj muaj kwv muaj tij Hmoob Lauj nyob thoob ntuj qab teb no. Mab daum, kuv ua hlob li nyug kuv hais no rau koj na, tus Hmoob Lauj twg tuaj koj tog, txhawb koj tw ntxiab, tus Hmoob Lauj ntawd yog ntsej muag ruam ntsej muag quav dev. Yeej tsis muaj ib tug Hmoob Lauj nyob thoob ntuj qab teb no yuav txhawb tus neeg ntsej muag mab daum li koj na. Koj yog ib tug neeg muaj plaub muaj ntug, muaj xaiv muaj lus, tsis muaj ib tug Hmoob Lauj meej pem yuav txhawb koj. Niaj hnub no na, koj puas paub mab daum? Yog koj ruam dhau lawm ces kuv qhia koj, tuaj noj tuaj haus hauv kuv vaj kuv tsev yog Hmoob Lauj xwb os. Kuv yog Hmoob Vaj na, kuv qhia koj na, cov tuaj noj tuaj haus hauv kuv tsev yog Hmoob Lauj thiab Hmoob Vaj xwb na. Koj puas paub koj hais li cas rau xov xwm 52 Hmoob Nyab Laj? Kuv rov qab hais rau koj na, koj khav li koj, Koj tuav tus Hmoob Lauj twg lub npe, tus Hmoob Lauj twg yog tus coj noj coj ua, es yuav tuaj hais tau kuv nplua tau kuv, koj qhia lub npe los soj, kuv mam nrog tus Hmoob Lauj ntawd hais plaub hais ntug. Nyob teb chaws Amelikas na, yav tas kuv twb hais rau koj na, ntsej muag lag ntseg dig muag, tus ntsej muag mab daum ruam li koj na, kuv twb qhia kuv xov tooj tag rau koj lawm. Niag ntsej muag mab daum ruam lim hiam pob ntseg lag li koj, qhov muag lo phev tag, koj ruam tshaj qhov ruam li na mab daum na. Kuv twb qhia koj tag kuv xov tooj lawm. Niaj hnub no yeej tsis muaj ib tug Hmoob Lauj hu tuaj xov tooj tuaj, yuav tuaj hais ib nyuag lo rau kuv. Yog tus Hmoob Lauj twg yuav ua plaub ntug yeej kuv, yog ib tug Hmoob Lauj twg yuav tuaj ua ham leeb, yuav tuaj hais rau, yuav tuaj hais txog kuv txog koj lub npe ces tus Hmoob Lauj ntawd tsis muaj nuj nqis. Teb chaws Amelikas no plaub ntug yooj yim xwb mab daum. Koj yog ib tug neeg ruam ham leeb loj tshaj plaws. Yog koj hais tias koj muaj kwv muaj tij Hmoob Lauj coob thoob qab ntuj no, kuv qhia koj na, kuv rov qab hais rau koj na, kuv nyob hauv Sacramento no xwb na has. Koj tso tus Hmoob Lauj quav dev twg tuaj nrog kuv hais plaub yeej kuv, muab kuv nplua tau nyiaj ces kuv mam nrog koj, kuv mam them koj na. Niag ntsej muag hawm quav, niag ntsej muag mab daum ruam, niag ntsej muag mab daum quav yeeb, niag ntsej muag mab daum kob huam, niag ntsej muag mab daum qau tsis muaj qau, niag ntsej muag mab daum qau tsis muaj phev, niag ntsej muag mab daum mus yuav me nyuam co, me nyuam mab me nyuam suav. Koj yuav hais tau kuv los kuv yog hlob li nyug na. Niag ntsej muag mab daum ruam li koj na, koj yeej hais tsis tau yeej ib rooj plaub ib sim neej. Txog tav no koj hais tsis tau yeej ib rooj plaub li. Mab daum, txog tav no koj hais koj sib tawm tsam, koj txhob khav txog koj cov kwv tij Hmoob Lauj mas. Tsis muaj ib tug kwv tij Hmoob Lauj tuaj koj tog ntsej muag mab daum ruam lim hiam, niag ntsej muag mab daum noj yeeb noj tshuaj, noj xaiv noj lus. Mas kuv hais rau koj, txoj kev peb tawm tsam, koj txhob mus kis txij tog txij peg. Niag ntsej muag mab daum hawm quav mus ham leeb rau nom tswv. Kuv hais rau koj mab daum, koj txhob tsa suab tuaj thov peb Hmoob Mes Kas nyiaj ib phav nyiaj. Tam sim no koj tseem yuav tsa koj lub niag ntsej muag mab daum hawm quav tuaj thov peb Hmoob Mes Kas nyiaj, es ib phav nyiaj tuaj ua plaub ua ntug rau xov xwm 52, es yog leej twg tawm tsam Siv Yis. Qhov kuv hais tias kom peb txhob ua plaub ua ntug rau Siv Yis poj niam luag nyob muaj neej muaj tsa no yog kuv tej lus na ntsej muag. Koj txhob tuaj siv kuv tej lus mas, ruam li koj tsis muaj tswv yim na. Kuv yog hlob li nyug na, kuv mas tsa rau peb cov Hmoob na. Tus yog ntsej muag ruam mab daum xiam hlwb li koj, koj nyob twj ywm koj qhov chaw, koj tuaj Siv Yis tog tsis muaj leej twg txhawb nqa koj ib sim neej no mab daum. Yus npug npug, hlob li nyug, hi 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 ha. Koj tsis muaj nuj nqis mas. Kuv hais koj no mas na, koj txhob tuaj tawm tsam. Koj yuav tos dab tsi? Koj yeej tsis tau ib rooj plaub, tsis muaj leej twg tsa koj tw ntxiab. Tus Hmoob Lauj thiab tus Hmoob twg tsa koj tw ntxiab ces tus ntsej muag ntawd yog tus ntsej muag vwm npab. Koj tsis paub txaj muag los mab daum? Koj tsis paub txaj muag los? Kuv hais rau koj na mab na, Koj hais tias kuv yuav tuaj aim koj poj niam, es koj neej tsa thiab Hmoob Vaj. Koj poj niam. Kuv yog hlob Lis Nyug na, kuv tsis tau tuaj hais tias kuv yuav tuaj aim koj poj niam. Koj txhob muab iab liam tias kuv yuav tuaj aim koj niag poj niam na, kuv tsis tuaj aim koj niag poj ruam. Kuv nrog koj tawm tsam txog tav no, kuv tsis tau tuaj hais tias kuv yuav tuaj aim koj tus poj ruam na. Koj poj niam na, yog los mas, yog ntshav Hmoob Vaj na, tab sis lawv muab coj mus dab qhua Hmoob Thoj lawm na. Tsis yog kuv tej nkauj tej muam na. Tsis tas li los yuav niag tsov tom mab li koj na, tsis muaj tus lees paub. Koj puas paub lawm ntawd? Koj tsis muaj tub ki koj txhob tuaj thab kuv. Koj lub suab koj tsa peb Hmoob kom peb Hmoob xa nyiaj tuaj pab koj, yuav ua plaub ua ntug no xov xwm tsib ob. Koj hais lus mas koj hais tias cas nej cov Hmoob Meskas, nej mus nyob lub teb chaws muaj nyiaj, ib nyuag phav nyiaj xwb cas yuav tsis kam xa tuaj pab koj ua rog li, ntsej muag maj daus ruam. Tsis muaj leej twg xa ib phav nyiaj tuaj pab nws ntsej muag dag ham loob koj. Koj ces tus ntsej muag Hmoob twg xa ib phav nyiaj tuaj koj nrog ua plaub rau xov xwm 52 ces ruam tshaj plaws. Kuv hais koj no maj daus, nws ntsej muag ruam ham loob, nws ntsej muag quav yeeb quav tshuaj li koj, nws ntsej muag tuag rau peb hnub peb hmo. Mas tsis muaj leej twg yuav xa nyiaj tuaj rau koj, mab daus ruam qia neeg. Koj ruam tshaj qhov ruam li lauj. Niaj hnub no ces koj noj hlob Lis Nyug lub npe xwb. Koj tuav kuv lub npe koj cia li mus tau. Koj ntsia kuv na, koj ntsia mab os. นี่คนม้งนะ คนม้งแท้ๆ นะ มาฆ่าดิ เจ้าคน Pub Thawj na, mab daus, คน Pub Thawj, คน mab daus na. นี่คนม้งนะ มาฆ่าดิ เจ้าฮู้บ่ Lawv tsis au koj lawm vas. Ces kuv hais no koj ntsis lauj, ntsis lauj, koj mus hais rau nws ntsej muag mab daus, txhob tuaj thov peb Hmoob nyiaj, tsis muaj ib tug Hmoob yuav yuav koj. Koj rov qab mus hais rau mab daus, nws ntsej muag mab daus lim hiam, nws ntsej muag mab daus pub thawj, nws ntsej muag mab daus thov khawv, hais rau mab daus hais tias kij tsab tsis khe mab daus. Ntsis lauj, koj mus hais rau mab daus hais tias tos niaj hnub no kij tsab tsis tawm tsam no mab daus los neeg ntse neeg meej pem tsis nrog neeg ruam li tus nws ntsej muag mab daus, nws ntsej muag ntsis lauj tham na. Ntsis lauj koj mus hais rau mab daus, mab daus koj mus hais rau ntsis lauj os. Ces txhob noj qab nyob zoo na mab, koj tsis yog, koj poj niam tsis yog Hmoob Vaj na, koj tsis yog kuv tej yawm yij los tsis yog li tej vauv na, koj yog nws ntsej muag mab daus nplog liab 50 xyoo na.